1 by 1 into 2 plus 1 by 2 into 3 plus 1 by 3 into 4 plus up to so on plus 1 by 100 into 101 ఇచ్చాడు. సో వాడు ఇచ్చిన వాల్యూ ప్రకారం రాయొచ్చు దీన్ని 1 by 1 into 2 plus 1 by 2 into 3 plus 1 by 3 into 4 plus up to so on plus 1 by 100 into 101. సో దీన్ని ఏం రాస్తున్నాం 1 by 1 minus 1 by 2 plus 1 by 2 minus 1 by 3 plus up to so on 1 by 100 minus 1 by 101 అవుతుంది. ఈ వాల్యూ క్యాన్సిల్ అయిపోతుంది. ఫైనల్ గా వచ్చే వాల్యూ 1 by 1 minus 1 by 101. 101 is LCM. 101 minus 1 that equal to 100 by 101 is our answer. So B is the right answer. RRB NTPC, so ALP CBT2 and Group D classes every Monday Dilsukhnagar and Secundrabad lo batches start అవుతాయి.